Hwnkhe bo ano sao, "Brother, nwng joining khlai di, online fellowship choliwi tongo." Omtwi omtwi hini bo ano link rohoro. Hwnkhe ang waisa waisa joining khlai mano, aswk khlai maya phano. Hwnkhe omo hai kheno kok salai tongkha, Facebook di hai just friendly hai khe text khlaio ta. Hai phano number rok nahalaiya kho. Number rok nahalaiya kho, ulo khe number nahakha, number naha phano se bo bai chwng relationship o habya kho. As a friend hai kheno kok sawi tongkho, 1 bosor, pura 1 bosor, 1 year complete wngkha, chwng bo bai kunu relationship o habya. Actually, amo sana thangkhai, mane kaham hamya kaisa sharing naima hai kwlaikha. Sharing naima hai kwlaimani bisingo 1 year ni pore se chwng bo bai relationship o habo. Acha, belai kok logo, aswk ta logi. Ang swngmani se utor di. To. Answer. Acha, nwng bono nukphuru nwng swkang sa. Na.